ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 13 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯧꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯅꯠꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯃꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯦ꯫ ꯐꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯡꯕ ꯏꯐꯠ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯒꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯠ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯛꯄꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯔꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯋꯣꯝꯗ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯂꯪ ꯁꯤꯔꯣꯟ ꯌꯥꯟꯕꯤ ꯁꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯂꯩꯗꯁꯨ ꯇꯥꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯀꯥꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯁꯤꯠꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯐꯨꯟ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯅꯍꯥꯟꯉꯩꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯪꯒꯤꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯆꯥꯃꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯀꯣꯏ ꯆꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯆꯤꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯀꯥꯔꯨꯔꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯡꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯇꯨꯕꯤꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯅꯝꯃ ꯄꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯧꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ
hek michanaruri mangi ka mikup aduda ibdo magi maya thangdi kaibu yadabanina ayang lei mai imana kumai nungainaba chinkibana laioi u thambalna apam nusi phauba haukhri warubi nahani phaudaba ithil ama masa pumba adu phauba horaklami mayo mangi di masa adu ithak thakatna hoi mai hairamda wakhal inung nungaita sanari bi hoida sangkhri pakpi laing ba haukhri aduga warubisu tungda tapna tapna sanari bi hoida sangai aduga pakpi gi manakta changsilai warubi ngasidi mahausaga manakhidri morabaga pungkau kaukhri nahan makhaidi moramba kaida lai ki haituna koithi thibani adubu mayo mangi gi manaktagi warubisu hendokhidri pakpi ka aduda suru ne silagalai ngasidi warubi moramba kaukhri warubi gi thamoida mangi gi nungsi maina chakpa horai warubi gi mau matau adu ubada mayo mangi di masa adu yei hainadaba ama phauba horai u thambal adugi matik mayai adubu warubida loinamak chungsin khrabara asi haituna masada chingnaba phaurai saning tana masa adu tangdu laitana mayo mangi mora aduda phamba ngamkhidre mayo mangi na aroiba ama oina changing ama yenglagi sanarimbi gini haituna tamkhraba u thambal asi piramlagi pidana di toknaroigi khalli amuksu mangi gi wakhalda lei asigi mayak samkhiroida aduna amuktangdi aroiba oina khangduklagi lepli sanarimbi bu kokshenduna hairi ibema asida amukta lao ai kainomta aruba amata sinaramgi sanarimbi mayo mangi gi manak tamna changsilai mangi na se u thambal ase lokshillo hore nangna tumlamdaida namagi mon makhada thammo haujikti phatti thamba angali banina asi hairaga mayo mangi makuta pairiba u thambal adu pirami shanrembi di u thambal adu payo matamda karimata phaukhidri mayak loinamak chamkhri lei adugi matik mayai pumba warubi da songsin khrabani mayo mangi shu shanrembi ki ahungba machet amata oirabasu uba fanglabadi khanbani adubu karimata tawrakhidri shanrembi di u thambal adu pairaga tuminna magi kada sangkhri mitka michana rurabasu shanarembi di hanagumna hamuni karimata magi masada ahungba amatta leiramde mayo mangi kokchaubi kai masa adu singnabana loire soidri warubi thamoida nungsi maru hunkhri asi haiduna mahaksu khangle mayo mangi masa adu humang kangba henkalai tuminna famduna leibasu ngamdri mayo mangi na nasi sagol singi ahingdi lai khoiram laroisi magi thabak achinba ama leihore kharangan na chatlaba yadri asi hairam laga hatu mayo mangi satkre mayo mangi na sakhiba adu warubidi na hanega manadaba mawongda masa adu tupak tupai challi wakhal yamna nungaitana tuminna mangongi ukhokten aduda leptuna leihawi khanghongdana kadomdagi ithilno mapukning yan nungsirai milu pirang ihorai warubisu prap mayumda satkri nahan makhaiga manadaba mawong amadani ashomdana kamdauri maiba mangi mayum hek yopaga mamai mamit adu ising asingmana tathoi aduga domina fakmacha amada khongrai chanduna famduna lei mamitta ngasai warubina u thambal adu paikhiba nungsina yengkhiba adu ningsingai hek ningsinglakpada masada huliba mihul adu singum chengana rei u thambal aduna sanarembi da pikhiba matang adusu khangning sinai adu u thambal adu piri haiduna su sanarembi gi mafamdagi di karisu ahenba ahungba ukhidi wakhal mayam aduna mahakbu yoshilage matagum langkoi challi nupida chokpa amum uba yadaba jongsin hauba nupa ama oibagi lemjadaba sajatna shanarembi oiningmubra haibabu warubigi nungsi langda ona tainana oina thugadaure phak aduda phamlambadagi mahak kok ngauri tawrei soidredana warubina u thambal adu pairuba matam aduda u thambal aduda yauriba matek mayai pumba adu mangunda songsinkraba hawjik ai kaidoba tari
karamna wasak asi handokadawri. Ay karigumba kharadi tawdaba yadi. Numit adugi ahing adu isik hunba matamda iwdaw moirang thangsingbu amuk kaugi asi haiduna sem saba horammi. Fi asingba setuna ibdaw mabu lakpinaba lai saitha tamba horaklammi. Adubu mahakna tawriba adu lai aduna lakpidri. Potlam sili langliba mayam adu lai duna lakmandraba aduda loinamak isai chaikhairi. Khudingmak adu khangla urabada ayanglima panthoibina masabi moirang thangsingbu yenglaga hairei. Lainingthau ubiredana nupa asina tawsa sariba ase sopadagi soplaba oigi lamdang oibida nataba mityeng yenglaba tamba oibisingi marai bakti poloida faningai leiti. Hai leiraga thang leita thang leiraga hai leita yengbabu onthokna nungaikidreda nasano oibi aidi. Isabigi paima pukningna hek pamjaba haibado thokli. Nungsinimon ama ngasi korong nongdagi kumai hogadawri. Chingu moirang thangjing amuk hairei ki homna mamit yambadi hairang ama oibagi hongna sani. Taibang mina mamit yambadi pukning ani longlabadi poloida afaba karisu oidi. Mayo mangi shauningbana loiri ahing adu tumthaba yade. Ashomdana warubisu hek tumthabaga mamitta mangi urai. Mangi wakhalda mangina maki nungsi ipak iyai oire. Ipak adugi mayaida warubina shanagi thambal oina satlare. Warubi ahing adu tumthabaga yaramde molangi hek tainabaga mangi momon nokpa shaktamna warubi mitmangda kufet kafet paiba tandan gumna leplare. Warubi hagajaba amuk hot masa adu irang langi. Telai khumbiga pangkhak oikri. Masa adu leng maring chatliba adubu adamak wakhal mayam ama khallaga tumthakri. Ashomdana mayo mangi adudi masa adu asauba amaga iroinaduna leiri. Karibu thoklagaba asi khanbada ahing tangau athengba aduda mangi tumthaba yaramdi phuk hawatli. Mahakni hibliba ka adagi mamangda koisa chatli. Mangi na kamdawgani aslogreda hikningibani haiduna aidi lekhok phauba sokiba nati thingkang hana yura boiri. Singu magi nongdam yengba tari tambo oibadi chamagi mapuni chamada nati lisingi mapuni. Ai mabu lawdana di tokloi lai lakhira hingchaba lakhira thamoida chuduna leihoraba mahaki machuni angauba haibado mahak oiri. Matanta murum sonduna ahing tumni haiba mahak kaukri. Adumna machinda sonduna leiringaida shanarembigi shaktam adu khangaudana mahaki mamang maktuda masik marang oina thorai. Aduga asumna hairei isabi chingau shaktam adu uning mandana nasana oibi aidi tumba machet chaba machet langtaknaba lisingna isada nungsinangi irik ado thakningbana thamna thakta pakpa laiji isingna tanik khanglido thamna khenjung khada pomlibi aibu nangna tattana kaihobirabada ningol aidi panthauki sangaida ining tamna leiba ngamjadri. Hidak phu porabi tangseina miba nanaw leibak saubina mawgisingda chanba kanda korong nungsa khudingdi nanawna khudang maktabu hantuna pamu nangi thawal tawpa phangjagi. Mai mangi shanrebik shaktam aduna haraklibwa adu tabada mahakti haraubana loiri. Aduga asumna harei pakhang mathot kari ngaida lamgi seklasu ihauda loktak patasu chakta haudri. Moirang maikaida lamgi sekla oina paijaram laba moirang thanga laikaida koiram labadi nahana nura ini macha nangbu aigi nakta thamnam gadabani ko aigi sagai gi mixat oiram gadabani ko adubu kasu kaide athengba anganba laiti aigi ifamdadi nungsiba mittangi hainariba aduni aidi nangi nungsi thonganda khudi thirabani pa amani. Asumna mayo mangina hek haibaga phajakraba sanarimigi masak adu warubi oina onthorai. Warubi oina onthorakpada mayo mangi masa pumba adu ithak thakali. Mamit mana adu chap yongi mihul thawon sudri. Mahakna thakpa langda warubi oina thuri haiba mahak masana khangjari. Warubina mumon noktuna hairei kaidoragi aibu asuk munna thawai tani yengbiribasibo
मिचानबगा ngamjade aidi thamoi kisi kibiranu pamuba setlaba nangi nungsigi langlani nungsi nangi khuttagi takiba u thambal leirang magi leinam adu tarubadagi nungsi nang tala pamel wangthoi bagum nuja egi nakta lepiraru warubi asumna hairamlaga mangkri mangi kokchau bikari soidri warubi ki thamoida matik leibi u thambal adugi mayai pumba ado hanjenkri asi haituna masinda soli maiwa mangi ahing aduda masa pumba adu mangna pungso soli asumna mahak tumina leibana di kanaroi u thambal asigi matik mayai asi ayose kaidosige ibudok thangjingnasu ai teng pangbidri ai hayainu ki mateng losira adubu hayainu asichu mathong kaya sadi mathong kaya hokti kaino aina hojik tawdabase sungkui tharagadi ai afaba oiraroi ai kaidoba tari hayainu dagi mateng lawraga kari amu hairakani as thajaningai oideda mathong sagidreda ko aina pambai ama tawraga hayeng inung taina nganpada u thambal adugi mayai adu chamnaba asi khalladuna maiba mangi wakhal nungaitena adumak tumthakri ahing adu hawkhri asomdana shanarembi mamagi phibam adu ipa paglaktaba aduda wakhal inung nungairamdi thambau khoktuna watanari maibase amasilasi hanagi ipu maichau aduda layengnasi thambauna ipu maichau gidi yewda moirang thangjing harauba kalengi nunga panba ngayo hairakliba adudi aduna ipu maichau gida chatlabasu ibema hamu taduna toklagani yengbagi yengba oja maiba asida adumak yenglasi kalen hek pangkhalakpaga ipu maichau gi nakta chatlasi ibema magi sagol sintaret haiduda shuhallasi warabasu wana maduda patragana ipu maichau amuk tanaba haibaduni shanarembi su angang oibaga wakhal lamduna khallubani atubu hawjikti mahak thambongna haiba adu yari thambausu ayu anganba aduda chuksa mamangda hobe amuk kaururibani adumna leikhai taba adudadi thambausu satkri masu mathau sinbani imung puribani na moyang kaithen kaduna in amadi lang yolibani thambongna satkrabada shanarembi su imungda thaba ingkhang losili aduga ayuki tara sak thongnaba sing adu kotpada sing adu kaya irumdumdabadawna tayang taswaire jingphu manungda yenglobada jingja thanna chona yauramba adusu yauramdri shanarembi yamna pakhatna as kamthaushige singphu thangok talambadusu amata yauramdri horin numidang charadi konakhinida hayeng inung taina ngalaklabada as thoningai amata leitri as ipasu mapuk chawi imasu nadun lei babana langphaida ipantaw thambau hoida haibasu aidi ngamlaroi makhoisu wari mamang sahida ise tambasna luhongbagi mingondagi pusinba chelna makhwang koiri ai kaidogani ai lokla kumduna nga fatuni yonge haibasu imagi fibam asida karamna yum ase thadoktuna chatkani panthawna sinaramba taret chanja adusu mayeng takhiba kuire sen asoiba kharadi leiramgani kaidosige masina shanarembi wakhal nungaitraduna chakum aduda makhol thoktuna kapna shanarembi ayuki chara adu thong loiduna machil mapa adu saminari mamasu mawpana induna pijari nungthilgi matam oirakli shanarembi kaidosigi khalli mawpa nupagi khanbada mabuk chawbani ngasi ahingsina loikrabadi hayeng haibadu laklagani hayeng haibadu yawraktringai asida kaidogani mahak wakhal tuphak tupai challi shanarembi khangningsingai mahak phi saba hai charai phi saragi kapoki muki mukalangsu lei phi oina saragi moirang harabudabasu kuiraktri phi sabada changba machak loinamak lei ngasigi ahing asida mahak phi ama losindaba yadi losinaba tawgi aduga hayengi numitta moirang awan kaithialda yonaba aduga amuksu khalli numit leiringai asida mahak lokta kumduna haikrak eli hekluragi aduga lona tuminna futlaga charagi aduga mamaga mapanu pagana chara helalaroigi hayeng ayuk siphau thangdi wana khanglagi mapanu paga mamagi khanbada wajaribi shanarembi mopada yum sangamu koiroi hairamlaga lokta kumduna
haikrek lele hek luri matamsu phanyam na ngali mahak mangon kachin amada phi sanaba amuk thaurang tauri hayeng inung ngan bada phi sarga yondaba yadi asi haibagi wakhalda sanarembi phi sanaba masin chintha adu pangba horai mugi mugagi langkhal sing leiriba adudagi chanaba lang ama khallaga nungthil aduda charai phi sanabgi damak langchak chakpa horai koro singum tarukni taretni di yamdrabada phi ama sabada changi adubu sanarembi di ngasigi ahing asida charai phi ama mapung phana sabu luisindaba yadi asi haiduna khallammi phajakraba kaprang langdi kabuk achet awawrang simbi mugi mugalang haina langdi kondolang singju langdi mapak lang kiu kundang pamelang lang aduna langchak naiba loiraduna sanarembi yongda charai phi adu saba changai sarai saba thaurangai hojikti sanarembi uthaugi konabi thadapam konabi amada tonda hap ogi hanglak laksilai tondi hanglak su laksili usoigi pangandem chindumbi mayai de lokhong tokthokli langsa nyung hapchili yengdu su phaina thechili langla su phaina chingthoi ogi khongne yangtekpi yetna kangla oina kangla yetna hun kham lauba thamthenga temthenga iroinena charai phi sari numidangwai gi matam oirakli karomdagi nu khangaude nungsit kumna yangna warubi adu lai wakhal nungaina mamit mana adu ipom pomna napada chini champra thet mayomagi lakpra haiduna yengba lakpani adubu sanarembi na yongda sariba phajakraba phi adu ubada pangau hek ngaukhri sanarembi na sariba phi adu ubada mahakti pambana loirabani sanarembi phi sariba yong adugi manakta warubi sangsilai aduga warubi na haima mathongna phajakredako mugi muga lang machu asidi ainaga anobi oiramdai matangbu onthongna sakreda sanarembi nangi phi asidi aina yamna pamibo nangi phi se ise logjaragi nangni piyu haiba mamaldo ise piragi hojik piyu hairabasu piragi nang mi atopadaga yolunduko sanarembi warubigi wa adu tabada kokthakdagi pulum ama thangdaki boy khalli warubina phi adu pami tabada sanarembi na asinbigiro ise warubi ise na phi se pamlabadi lawro a phi asibudi hayengi numita saba loirani adu ise a phi asigi mamal kharadi hana piramo warubi matam ayambada fiji da senki duna chai aduna sanarembi na hairakpa aduda warubi mo anobi oidaba kuidri asi haibigi wakhalda phi adu lahogdaba yadi asi haiduna sel puthokduna pire sanarembi warubi matau aduda amuksu ingangai nahanedi sanarembi ubada kharowdauna fifi kambani aduga ngasina taiona bangaktani mahakna tawribasi thajaji kadai thajarosi kadai adubu magidi chara hendri jingu moirang thangjingna ubiduna mabu awafum asidagi kanbiri haiduna khalli makwa chara henba phari asi khallubada sanarembi nungai cherami warobina hojikti sensu pirabanina charai phi se aigi oiba soidredana ado phido hayengmak loidrabasu numit chingum kharani changjirasenu aigidi phajerga loiri tapna adum sajauda ado ozamagi laktabro sanarembi na ise warobe ngasidi oza laktiye kaido yaurabunu khangdi numidang wairamse hekti lakanbani adubu ngasidi kaidorabunu khangdi warobina ado mamsu mamsilai aisu satlagi inama pakpigi nakta changnaroigi ai thabak aruba amasu lairi ado aigi sarai phi se yamna phajaluko warubi adumna hairamlaga chatkri sanarembi su wakhal nungairi warubina piramba fi adugi mamal tare chenja aduna fanak kuina imungi leita laira awat apa minaragani asi khallubada haraubana loiri numitka tasilakpaga chak thomnaba thorang tawre sen adusu mafam chana thamluri changan thongdokli machin mapa ani adu mamaga punna awat apa su yengsilli mapa nupada mama sangu sinaramlaga numidangi matam aduda maya chawna thanduna yongda amuk phi saba sanarembi changai migi haibado tamkhrabanina taret maman piramlabanina
ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯌꯣꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯛꯂꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯃꯔꯤꯗ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯈꯥ ꯁꯪꯒꯨ ꯆꯦꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯔꯞ ꯈꯔꯞ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯨꯡꯒꯣꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯟ ꯍꯪꯒꯦꯟ ꯄꯧꯔꯥ ꯂꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯛꯂꯥ ꯁꯪꯒꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯅꯥꯎꯊꯦꯝ ꯆꯦꯛ ꯆꯤꯛꯂꯥ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯎꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝꯕꯤ ꯆꯥ ꯎꯔꯤꯟ ꯁꯪꯒꯨ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯗꯥꯡ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯅꯨ ꯈꯦ ꯆꯦꯟꯄꯥꯛꯄꯤ ꯂꯝꯀꯥ ꯉꯥ ꯎꯔꯣꯛ ꯎꯔꯥ ꯎꯁꯥꯏ ꯇꯤꯡꯉꯤ ꯀꯥꯡꯀ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯧꯔꯨꯛ ꯎꯔꯦꯜ ꯎꯔꯤ ꯀꯣꯊꯣꯡ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯤꯛꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯥꯆꯨꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥ ꯏꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯁꯔꯦꯡꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯃꯅ ꯉꯥꯇꯣꯟꯗ ꯏꯈꯥꯏꯔꯜ ꯉꯥꯃꯨꯕꯤꯗ ꯉꯁꯥ ꯈꯔꯨꯕꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯦꯡꯕꯥꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯐꯨꯟ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯉꯥꯅꯣꯏꯗ ꯏꯈꯥꯏꯔꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯃꯨꯕꯅ ꯃꯨꯛꯂꯪ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯊꯔꯣꯡ ꯉꯝꯕꯅ ꯊꯕꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯁꯥ ꯃꯄꯜꯁꯨ ꯏꯊꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯔꯦꯡ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕ ꯉꯥꯔꯤꯟ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯄꯥꯕ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯥꯟ ꯉꯥꯅꯞ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕ ꯉꯥꯈꯤꯖꯧ ꯉꯥꯈꯥ ꯈꯕꯥꯛ ꯈꯖꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯜ ꯍꯥꯞꯄ ꯈꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯆꯤꯌꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯛꯄꯒ ꯏꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯧꯔꯥ ꯂꯤꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 13 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯇꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫